מורא'דיגע מורא'דיגע מעשה פון היינט געהערט. די מעשה איז געשען עכט October 7 ביי די רציחות, און מ'וועט שוין הערן די סיבה, די די איד וואס דערציילט די מעשה זאגט אויכעט פארוואס האט עס נישט געקענט מפרסם זיין ביז יעצט, א מעשה נורא, און די אינטערעסאנטע פון די מעשה איז, א איד טוט איין מצוה, ווייסט נישט וואס איין מצוה מיינט, אפילו שלא לשמה, זאלסט טון א מצוה, א מצוה, מ'זאגט נאך פון צדיקים, וואס הייסט א קאפיטל תהלים א קאפיטל? ווייל אינדערהיים פלעגט מען רופן א אוצר א קאפיטאל, א capital, איינער האט אוועקגעלייגט א מיליאן דאלער, זאגט ער האט א קאפיטאל, איינער זאגט א אוצר, א heavy, א fortune, איך ווייס נישט, אז יעדע קאפיטל איז א קאפיטאל, יעדע קאפיטל איז א אוצר, יעדע מצוה וואס אונז טוען מיר איז קונה לפרק לפרק, איך ווייס נישט וואס עס מיינט, אפילו שלא לשמה. יעצט איז דא א גיליון, זייער א שיינע גיליון, עס הייסט בטחון, עס קומט ארויס אין ביתר, בטחוני בצירי הוא אוצרי. מסתם איז איך recommend איינער זוכט א גוטע גיליון צו קענען נאכזאגן א גוטע מעשה שבת ביים טיש, זאל ער ארויס מיטן דער גיליון, מען קוקט פאר גליונות לייג אריין בטחוני בצירי הוא אוצרי, מיינט מיין בטחון דאס איז מיין אוצר דאס איז מיין fortune דאס איז מיין פארמעגן, גוטע מעשה זיי פאקן אן עדווייסעס מעשות ממש גוטע מעשה אלע מיט נעמען און אידן אידן אין צאל פלאגן זיך מיט פרנסה און מענטשן גייען נאך געלט מבהיל'דיגע ער ברענגט ווערן שייך די נאמען. איך קען נישט טראכטן אפשר האט געבאקן א מעשה, דער און דער פארציילט. איז דער איד וואס מיר עס איבערגעציילט האט געזאגט כ'האב געליינט די מעשה מיט די נעמען, די נאמען פון בעל העובדא און די נאמען פון די מענטש וואס איז געהארגעט געווארן אין October 7, פונקטליך מיט די נעמען, זאגט ער איך האב מיך נישט איינגע'חזר'ט, געזען אפאר וואכן צוריק, כ'קען עס נאכקוקן און איבערזאגן, איך זאג עס נאך יעצט אפילו כ'האב נישט געהערט די נעמען, מ'קען עס נאכקוקן אין דעם גיליון נישט פון יעצט אפאר וואכן צוריק דארט שטייט די נעמען. פארציילט דער איד אים אזוי, ער פלעג האבן ביזנעס מיט א איד, א פרייער, וואסערע connection האבן זיי געהאט? ביזנעס, זיי האבן געהאט connection אין ביזנעס. איז דער איד איז לא עלינו איז געווען מיט די פעסטיוואל אין דארט אין נאווא האט עס געהייסן דארט אין אין דרום, לא עלינו שבת שמחת תורה א פרייער, און א טאג פארן פעסטיוואל הושענא רבה האט ער געוואלט קומען מאכן ביזנעס מיט אים, איז געקומען טרעפן מסביר צו זיין אויפן phone אז די צייט איז נישט חול המועד. זאגט ער, כ'האב, פרעגט מיך שטארק, כ'זעה אלע פרומע פארן מיט cars חול המועד, וואס וואס האט ער נישט געקענט קיין הלכה, זאגט ער, מ'פארט אבער מ'ארבעט נישט, מ'מאכט נישט קיין ביזנעס, ס'איז אן עבירה צו מאכן ביזנעס? זאגט ער, זאגט ער, ס'איז נישט קיין עבירה אבער מ'מאכט נישט קיין ביזנעס, מ'מאכט נישט קיין ביזנעס, איך קום אריבער צו דיר, דארפסט גארנישט טון, דו זיצט און איך וויל רעדן מיט דיר, געוואלט אויסארבעטן א deal, איז אריבער געקומען, זאגט ער, ס'קיצור הושענא רבה, ער קלאפט אריין. דער איבער נאכט זיך א לאנגע דאווענען הושענא רבה, איך בין נאך געווען אין בית מדרש, און ער קלאפט אריין צו מיין ווייב, זי זאגט ער איך ביים דאווענען נאך אין שול, וועלכע שול איז ער? איך האב נישט קיין צייט, דארף אוועק פארן אויף יום טוב ווייל איך דארף פארן צו די פעסטיוואל, דארף אוועק פארן אויף יום טוב, נישט די צייט, דער און דער שול, ער קומט ארויס, און דער עולם איז ארויסגעקומען די לולבים נאכן דאווענען, און איך קום ארויס מיט די לולב און ער פרעגט מיך וואס איז דאס? פרייער, איך ווייס נישט, עכטע פרייער, גארנישט גארנישט גארנישט, זאגט ער דאס איז א מצוה, ד' מינים, און דאס שאקלט מען, דאס שאקל אויך, אה איך קען נישט די זאכן, וואס. ער האט אפילו נישט געוואוסט א לולב איז אזוי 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 לינק גארנישט האט זי אים האט ער אים געבעטן וואס שטערט דיך ס'קאסט דיך געלט האסט א מצוה האסט א מצוה האסט א זכות פאר אייביג געב א שאקל אה קודם האט ער געלאכט ווייסטו וואס אדיר איך עס טון איך טו עס פאר דו בעטסט מיך אזוי שטארק זאג מיר פונקטליך וואס צו טון האט אנגעכאפט שאקל די מזרח מערב צפון דרום און און דער אינגערמאן האט אנגעכאפט א האט אנגעכאפט א pic א בילד א בילד א clip סתם ווייל ס'איז אינטערעסאנט א ביסל א פרייע. און נעבעך איז אהין געפארן און נאך שמחת תורה האט ער געהערט ווען מ'האט ארויסגעגעבן די ליסטעס פון די געהארגעטע האט ער געהערט נעבעך אז ער איז דארט געווען. ער call ט אן די מאמע ער וויל גיין צו די לוויה. מאכט דעם ביזנעס אלע יארן. איך וויל גיין צו די לוויה. זאגט די מאמע וואס לוויה אונז גלייבן נישט אין די זאכן אונז פארברענען עכטע אטעאיסטן כופרים וואס גלייבן נישט אין גארנישט נישט קיין קבר תחית המתים nothing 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 אונז פארברענען. האט די גמרא געזאגט נו האב איך דאך געזען איך דארף אים ראטעווען, פשוט איך זאל זוכה זיין צו תחיית המתים קבר ישראל, זאג איך פאר די מאמע זיין לעצטע ווינטש איז געווען ער וויל תשובה טון, וויל זיין פרום, פארקויף מיר נישט קיין מעשה זאגט די מאמע איך האב געקענט מיין זון, זי האט געשאקלט לולב, די לעצטע מאל איך האב וויל און האט איר געשיקט א picture געשאקלט לולב, זאגט די מאמע כל הכבוד, דאס איז געווען זיין לעצטע ווינטש, איך זאל מכבד זיין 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 דאס, און איך לאז דיך מאכן א לוויה, שיק אריבער די פרומע חברה קדישא. הלוואי קבר ישראל אלעס אלעס אלעס. און מיט די צייט פלעג איך call ן די מאמע מנחם אבל זיין, זי האט אלץ געזאגט אז דאס איז געווען זיין ווינטש, ער האט געוואלט תשובה טון, איך האב עס נאך אביסל אויפגעבלאזן, כאילו איך האב נישט געקענט אנדערש פועל'ן זי זאל אים לאזן באגראבן, איך קען נישט זאגן סתם ער האט מיט מיר אזוי געשאקלט, אבער אויך אז ער האט געוואלט תשובה טון, געוואלט תשובה טון, האט ער געגלייבט, דעמאלטס וויל איך אים וויל איך אים מכבד זיין, וויל איך אים מכבד זיין, האט זי געזאגט. האט ער געשפילט מיט זיי אז ער געוואלט תשובה טון די לעצטע ווינטש, זיי זענען געווען אזוי. אזוי צערודערט פון דעם, אז צוביסלעך האט די גאנצע משפחה אנגעהויבן האלטן שבת, דאס איז געווען זיין לעצטע וואונטש, און לכבודו לכבוד לעילוי נשמתו. צוביסלעך צוביסלעך זענען זיי געווארן די גאנצע משפחה פון קודם די מאמע און די געשוויסטער, און און איך האב זיך פארוואס האב איך נישט מפרש געווען די מעשה, איך האב נס נורא, ווייל איך האב דאך געוואוסט איך פארליר זיי, אויב גייט זיי ארויסקומען אז איך האב געשפילט מיט זיי, גייען זיי ווערן מורא'דיג גערעגט. איך האב זיי איינגערעדט כאילו, נו וואס דען, יעצט שוין אנדערהאלבן יאר שפעטער, איך זעה זיי זענען שוין אזוי שטארק אין תשובה, און זיי האלטן שוין שבת, זיי אלע דאנקען זיך אז יעצט קען איך ארויסלאזן די.